Sejak virus corona kini menyerang dunia, tak bisa kemana-mana, harus antap-antap di rumah. Tak ada sewa, megalas tidak berlama, karena tidaknya ada, tak dapat kemana-mana. Orderan pun tidak ada, semua job batal kesadanya, semuanya ditunda, hanya bisa menganga. Coronavirus corona, awalnya dari Wuhan, negeri yang jatuh korban, halal haram tak dibedakan, semua dimakan. Bini pun ditunda, semua jadi sengsara. Ojek tak ada sewa, megalas tidak berlama, tak bisa kemana-mana, karena harus antap di rumah. Di rantau tak bisa pulang, karena semua dilarang. Kampung kota dah lengang, gara-gara virus menyerang. Virus corona, awalnya dari Wuhan, negeri yang tiada bertuhan, halal haram tak dibedakan, semuanya dimakan. entah ini cobaan atau ini hukuman yang datang dari Tuhan sebagai teguran. Kau tak bisa pulang, di kampung kini meradang, karena corona mengguncang, hei kampung kini dah lengang. Dan bujang makin sengsara, lah banyak kini merana, dicaliak na gadi-gadi, na nampak janda-janda. Menjadikan urpala delai na Allah konamu. Hampir 10 hari sama tu Allah kawa, Allah qadi buwe kan menjadi murgawa. Sampai bulan Nur, bilang Allah sudah, sampai bulan Nur, bilola penuh. Oh di masuk itu Tuhan menyuruh malaikat menyapui arwah. Oh di alam zarah nyawanan kataruh, Nur Muhammad sallallahu kasabiyu, di masuk itu ditiupkan nyawa ke dalam badan. Bulan sampai bulan anggota bagan, balahan lahan karena bagan, balan lame. Karena dirahim lepas itu sampai keadaan ini, adalah kaji sampai tubuh namun mani, sampai tubuh namun jasmani. Kadunya itu apabila sampai baru bernamu insan sajati, diberi barakah karena masudi.
Batulani dalam merah kuangan nan menjadi buah pertanyaan di kantayo desa malum nyawa tak tiada ulu diproses otak persidangan nyawa nan tadi tolan de pariso orang nganyi tayo de kada nyawa nan sebagai hakim ketua orang menjadi saksinya keputusan dari opano sidang bagaimana jatuh de posisio oleh kapado sinar de barapi nanti untuk akan nio malatanyo tetapi sebelumnya kami jawab tentu kami akan kabarmo kapado dosa yola sudaro talapi ka inya nanti mungko patayo orang minang karena doi yo de mangato di dalam kami yo de menjawab tanyo dari yo rekan gitu kok indah iyo pado bari makan pae iyo de tiboyo kita de padolan de nyota panabangan kami nan bae kok indah nanti yo pado insama tak aku ayo de kami de baru kita de padolan dari mani lagi yo cincin yo labae kok indah tasabu yo la digala kok indah tai mau yo padonamu yang ngani yo nandela kami nande sana bale nan juga pano lalu mi yo de kana marianta la senyalo kana mari bedo maalum kita yo gasilawai memang di muko den tuo iyo laraso majual pinyai kami kapado yo urang tino baraso iyo kapagulu kami yo maado dekan tambo baraso iyo ka urang tani kami majual yo lapi tulo baraso nan urang yo lapan deka kini nan kami nan lago oh para banyak yo de nyoba abadari yo kami nan badu okana batayo tubuh gitu nyawa da ulu nanti proses nyawa di sidang yang da ulunyo mangko nyawa yo disidangkan ado sebab yo dekarano nyawa sangai anggan masuk ke tubuh yo gitu nangko mangko nyawa yo la dianggan tentu ado kulo de sababnyo karano iyo de nyawa tibo de tubuh takwi kabadoso takwi de nyawa nande katubuh tibo di tubuh lagi tunangku oma atum nade nyawa iyo kan sudah nade tajatu karano iyo nade nyawa suci barasnya yo sampano itu sabab mangko yo disidang
kan nyawa sama suyo dahulunya nan majidayo dekan nyawa danga yo dekan bolo malaikat yo nan barampe itu bananan bakarajo sebagai ioi de saksinya sekalian malaikat nan adu sebagai hakim laki tua Allah Ta'ala sama tomato adunan diuba menjadi jodoh-jodoh iuladekan pulau yaitu bernama hidayatillah namo ioi de medanyo ko namo ioi kurisinyo kudaratullah yo de namonyo keputusan dari padu sidang bagaimana kuno deponisnya anggana walau yo depuna angga nyawa kata tak ditiupkan yo di sinar nyawa yo de bajanji kapadu iyo edenan aso akan lemanangi ku isuru akan mahantiyo kan tagano kamangi ku perintah Allah kamangi ku perintah Rasul kamangi ku perintah guru kamala wahi larangan Allah menyawahi larangan Rasul menyawahi larangan guru-guru itu yo janji yo nyawa nabi masuk yo lagi sano lagi hati dunia naiku maka kan sumbayang laden limu di bulan niu ede Ramadan beliau akan nyoba puasa akan membedakan manoyo dengan halal manonan niu dan haramnya nyawa de bajanji iyo lah di hadapan saksi bahaso iyo denyo janji tidak akan iyo dimungkiri tetapi lalahi nyawa ke bumi nyawa lalu po sajojo janji tando nyawa lupo lado janji anak ketik lahi inyo manangi dek tadayo aswang lado bili dek majalia iyo denyo bumi talabia iyo denyo kito lagadang dek mana cai piti dek rayo aswang bili talabia labia denyo bana tadayo dek ulah ura padusi kalau ne orang nande padusi banyak tadayo dek laki-laki itu iyo malage putus asih tangan dini mungkuyo dek ilahi Allah sungio iyo lagi jawab kanyo dari sini rekan keto ya itu dari panah de Arjuna itu ne kunjula de Nalamu kini paabana yo de karancak de hari sama kinyo suku hatibo ini bahasa makin de nyumpalan iyo kini ini pandang madu kalau pinonton yo dengan tinggal matahari hetari kadalam sajo sama pacadunan lasilawat orang bagurau nanti kanaiku kalau mana singke sore izin nyola balik ke rumah yo labininyo kalau nanti kana denyo kini labana bananan leno lamanya mancalia yo desilawa kini labaran suajo kuli imatu alo mandangan lasilawat tapi makan gode aku asajo adu kulo nade anggu akanggu ananoli sampiang lama leleyu nanti katu kasini oni sampiang adi astaya nande salero adu pulo nama taga alutui ila tinggi dari puncak dekabalo alo pulo iyonyo de basanda tapi kan lantai yo basanda mungkin harinya lah batambah dingin Allah manusia yo katalingo sainggo pinonton lah di pandang nana parsep yo parsep sajo
dan dikatakan yodenyo parsep yaitu pareman sebo. Pulau pinonton lah perkasa, iyo lagi ni pandang matu, dikatakan perkasa yaitu pareman kain sarungnya. Iyo indah yo ba-abaan silawai kadi lanjutkan yuwo. Pasal ini dalam hati, pasal ini dalam dada. Ini yo irama denyo dangdut. Memang yo sari datadanga. Memang nani yo pokala jon cakra iyo baduit lajo gindu. Pasa jua kiro-kiro dibari iramanyo sapata jodoh yo irama dangdut kaniku namonyo irama terbaru di kami baru. Oh sangat populer oh kapatang nangko ala di caliak di YouTube, oh ya tahu di video. Irama lenyo ini, mau kisah nyonya tu, lantas di mana di bumi kita nanggo. Semenjak virus corona kini menyerang dunia, tak bisa ke mana-mana, harus antap-antap di rumah. Ojek tak ada sewa, Megalas tidak berlama, karena tidaknya ada, tak dapat ke mana-mana. Orderan pun tidak ada, semua job batal kesadanya, semuanya ditunda, hanya bisa menganga. Coronavirus corona awalnya dari Wuhan, negeri yang jatuh korban, halal haram tak dibedakan, semua dimakan. Ini teguran ataupun hukuman yang datang dari Tuhan sebagai teguran. Gara-gara virus corona banyak yang jadi merana, balaki jawab ini pun ditunda, semua jadi sengsara. Ojek tak ada sewa, Megalas tidak berlama, tak bisa ke mana-mana, karena harus antap di rumah. Di rantau tak bisa pulang, karena semua dilarang, kampung kota dah lengang, gara-gara virus menyerang. Corona, virus corona. Awalnya dari Wuhan, negeri yang tiada bertuhan, halal haram tak dibedakan, semuanya dimakan. Entah ini cobaan atau ini hukuman yang datang dari Tuhan sebagai teguran. Kalau tak bisa pulang di kampung kini meradang, karena corona mengguncang, hei kampung kini dah lengang. Nan bujang makin sengsara, lah banyak kini merana, dicaliak na gadi-gadi, nan nampak janda-janda. Balik kini ditunda, semua ulah corona, begitu lagunya di kami nan baru. Iyo Allah nani danga, iyo nana basamu-samu. Iyo nan terbaru itu benar lagunya. Kalau dia lah di mana
nene Talabya inya na anu adi mungko Diberikanlah amalan daiku irama minang yonang mangalera Atimbo den timbo sumati Saki ila tangan ibu enyo Allah sambulu tu ila de dodo abasilo Sikalabu ate batang sikalabu Ure basawan Pucul amanula Bala tatang bojo janu Padai indah matamu indah dusana indah beka bala di senggol Asikalabu abatan asikalabu Pure basawa Pucul amanula Aladai katokan Kamande kanu Ngalasin barapi Kamarullah jadi marapulai Babini di batu bara kuana nalun den tubo Asikalabu ate batang asikalabu Ure basawa pucul amanulai Late katokan kamande kandung Di batu bara kuana kabulang lana di marapulai Allah di pari di mungkulan badan batu alumban lagi la uya la minta agata la uya la minta agata hanya kapalo dan mamikiri Ustad Abdi nampak Ustad Abdi nyoba sidaka la uya la minta agata la uya la minta agata la uya meminta agata la uya meminta agata itu bukan pira ada juna kaki dan
cerita dan jarang basuh ini dinangan dan cari tujuh lagi ramah mina onde di buwe sama ane ma aman